Today we're going to cook our wild plant that we picked from the woods. This is asparagus, wild asparagus, greenbrier, bracken fern, and ramps. And it down prey, down bracken fern, down here commode, and down asparagus. Nhưng best be prey, you know, firm hope, yum. So we're going to cook these. We steam the vegetable. This is asparagus. You throw down asparagus. This is bracken fern. That's what it looks like after you steam. Down bracken fernនេះពេលយើងស្រោចហើយពណ៌វាអញ្ចឹងហើយវាដូរពណ៌អានេះដើមពហិយខ្មោចពេលយើងស្រោចហើយដូរពណ៌ដែរ greenbrier after you steam it look like that and this is ram after you steam it look like that អានេះដើមខ្ទឹមពេលយើងស្រោចហើយដូចអញ្ចឹងឯងbefore មុននឹងយើងស្រោចអានេះក្រោយយើងស្រោចហើយ after you steam we use a catfish nugget យើងប្រើត្រីពោះត្រី catfish we roast ginger pepper shallot and garlic យើងដុតខ្ញីម្ទេសខ្ទឹមសខ្ទឹមក្រហម boil to make soup base lemongrass and kiffirlime leaf យើងស្ងោរទឹកធ្វើស៊ុបយើងដាក់ស្លឹកក្រូច salt and ស្លឹកគ្រៃ chicken powder 1 teaspoon salt 1 teaspoon fermented mudfish 1 tablespoon ម្សៅស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាទូចអំបិល1ស្លាបព្រាទូចប្រហុក1ស្លាបព្រាធំ This is what asparagus look like when you steam ដើម asparagus នេះយើងស្ងោរស្រស់ទៅវាអញ្ចឹងឯង We use wood ear mushroom សាច់ត្រចៀកកណ្ដាល 1 2 3 4 5 vegetable យើងប្រើបន្លែ5មុខ យើងបុកម្ទេស you smash the roasted pepper you cut the garlic and shallot add ginger យើងបុកខ្ញីដាក់ខ្ញីបុក after you smash the pepper now you smash ginger ពេលយើងបុកម្ទេសម៉ាត់ហើយយើងថែមខ្ញីយើងបុកខ្ញី add the garlic and shallot ឥឡូវនេះយើងថែមខ្ទឹមក្រហមនិងខ្ទឹមស put the catfish in យើងដាក់ពោះត្រីចូលហើយយើងបុកទៀត This
បន្លែចូលទៅចានម៉ាងធំ transfer all the vegetable into a big bowl ឥឡូវនេះយើងនឹងលាយគ្រឿងជាមួយម្សៅស៊ុបមាន់ Chix powder អំបិល salt ទឹកត្រី fish sauce រួចហើយយើងច្របាច់បន្លែលាយចូលគ្នាឲ្យសព្វមុននឹងយើងលាយគ្រឿងត្រីដែលយើងបុកហ្នឹង mix it all together យើងច្របល់វាចូលឲ្យចូលជាតិ let it soak up all the flavor យើងអាចយកត្រីបុកដាក់ជាមួយបន្លែបាន now we can transfer fish that we smash put it all together into vegetable you add that fish and you mix it all up យើងដាក់ត្រីយើងបុកហ្នឹងហើយយើងច្របល់វាទៀតទៅមាន roasted sesame seed អានេះល្ងយើងដាក់ល្ង and that's it, that's all the wild vegetable that we picked from the woods អានេះបន្លែព្រៃដែលយើងបេះពីព្រៃមកហ្នឹងយើងធ្វើម្ហូបហ្នឹងឯងឆ្ងាញ់ណាស់ That's what it look like when it's done ម្ហូបយើងធ្វើហើយអានេះម្ហូបអត់ទាន់ហើយនៅឆៅ Eat with sticky rice ញ៉ាំជាមួយបាយដំណើប Eat with plain rice ញ៉ាំបាយធម្មតាក៏បានដែរ Here's the other soup that we use greenbrier to make អានេះសម្លដែលយើងយកប្រហៀលខ្មោចធ្វើសម្ល